Ижкарысь калык творчествоя элькун юртын ваньмыз кутске айшетысен адӟытон ужаны кутскиз. Отчы Удмуртилэн пӧртэм ёросъёсысьтыз кибашлыослэн юртъёсазы быдэстэм 90 пала удмурт айшетъёсты люказы. Пӧлазы шаерамы улӥсь поръёслэн но азькышетъёссы вань. Айшет удмуртъёслэн но, котькыӵе мукет калыклэн но, со сыӵе тужгес но весомой сыӵе атрибут, кудӥз ке возьматэ кышномуртлэсь нырысь ик статуссэ. Со бызем кышномурт, со нылпи ваем кышномурт, яке со али бызем кышномурт, яке со бызьыны вуэм ныл, яке со подросток, яке со пичи ныл, нылпи, яке уже пересь кышномурт ини, солэн статусэз, айшетэз солэн воштӥське. 10 аресозь нылашъёс айшет уг нулло вылэм, кусъёссэс кускерттонэн гинэ керттылыллям. Азькышет пинал нылъёс вылэ понӥське вал соку, куке соослэн инициация ортче вал, примерно 10-12 арес дыръя, куке со уже кышномурт луыны дасяське ни вал. Быдэ вуымтэ нылашъёс гадьтэм, лачмыт, трос пужытэм айшетъёс нуллӥллям, нош тужгес яркыт, трос пужыё азькышетъёс али бызем нылкышноос нулло вылэм. Солэн уже гадез айшетэзлэн луэ, азяз тазьы гадез луэ ини. Тужгес но лымшор пал удмуртъёслэн, малы ке шуоно, уйпал удмуртъёслэн гадез айшетсылэн ноку но уг лу. Лымшор удмуртъёс гадьзэс уксё тырлыкен ватылӥзы ке, уйпал нылкышноослэн мукет сямъёссы вал, соос гадь вадессэс муресазен яке кабачиен ворсаллязы. Тани соослэн тужгес но вашкалаез дӥсьсы. Татын тани азькышетэз солэн гадьтэм, но гадяз понэмын тани таӵе муресазь. Со уже айшетлэн гадез интые понэмын. Амал тупамен ми айшетъёсты ас выламы дӥсяса но эскерим. Вал на таӵе тани манер, айшетэз нуллон манер, куке гуртэн со озьы ик вал, шуом. Куке тӧдьы айшетъёсты, тани таӵе пужъятэм айшетъёсты нулло вал кулэсь кускерттонъёсын. Вашкала туспуктэмъя пичиак реконструкция но лэсьтӥм. Улон воштӥське, нош азькышетлэн кулэлыкез, ас дыръем луонэз али но ӧз ышы. Ваньмыз кутске но азьланьтӥське айшетэн.